Шена бевзачу кегийчу наха я Шемарчу Ислам пачхьалкх шех олучу тобанах дӀакхета деза шу бохуш кхайкхамаш беш хилла аьлла бехке вина Шелковски кӀоштара 26 шо долу вахархо. Бехк тӀечӀагӀ бахь, 5 шарера 15 шаре кхаччалц хан йогӀу цунна набахтехь яккха. Ткъа кхаьънаш оьцуш хилла аьлла, Волгоград кӀоштахь лаьцначу Нохчийчуьрчу вахархочун вашас Джабраилов Турбал-Ӏелас орца доьху мехкан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане. 2016-чу шарахь дуьйна Волгоград кӀоштахь лецначу нохчашлахь ву цуьнан ваша, ворхӀ бер да Джабраилов Расул. Мехкан куьйгалхочун цӀарах бакъонаш Ӏалашъечу кхеташонан белхалой зӀене бевлла Волгоград кӀоштарчу юкъараллин тергамчийн комиссица. Волгоградерчу тергамчийн комиссица дийцарш долийна оха, цара шаьш кийча ду аьлла, шайн ницкъ болчу барамехь Ӏода аьлла жоп делла Нохчийчуьрчу юкъараллин тергамчийн комиссин куьйгалхочо Межиева Хадижас. Данерчу берашна тӀехь терго латточу хьукматаша хӀусамера пхи бер дӀадаьккхина хиллачу ДамбаевгӀеран аьтто баьлла шайн бераш юха а дерзийна даймахка бахка. Дуккха а зама яра пхеа берах лаьтта доьзал Данехь беха. 2017-чу шарахь хӀусамда, хӀусамнана дӀасакъаьстича, социал хьукмато цаьргара схьадаьхна бераш кхаа доьзалехь дӀатардинера. Данера къайлаха шайн бераш Польше дӀадига гӀиртинера да-нана, амма иза тосаделлачу пачхьалкхан Ӏедалхоша маса хаам бинера Шенген информацин системе. Тересполехь дозанхоша схьалаьцнера и доьзал. Польшерчу адвокатийн гӀоьнца аьтто хилла ДамбаевгӀеран ден-ненан бакъонаш юхаерзо а, шайн бераш цхьаьна даймахка берза а. ФСБ-н хиллачу белхалошна пхеа шарахь кхечу пачхьалкхашка бахар доьхкуш омран куьг яздина Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. Низаман проект чуеллера «Единая Россия» партин цӀарах болчу депутаташа. Кхечу пачхьалкхашкахь къайлахчу сервисашкахь болх беш хилларш леца а лоьцуш, царна дуьхьал бехкзуламан гӀуллакхаш дахарца доьзна тӀеэцна ду куьг яздина низам. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин беш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.